La Thébaïde ou les frères ennemis, de Jean Racine. Une création proposée par France Culture et la Comédie Française. Acte 1. Ils sont sortis, Olympe. Ah, mortelle douleur. Qu'un moment de repos me va coûter de pleurs. Mes yeux depuis 6 mois étaient ouverts aux larmes, et le sommeil les ferme. En de telles alarmes, puisse plutôt la mort les fermer pour jamais et m'empêcher de voir le plus noir des forfaits. Mais en sont-ils aux mains? Du haut de la muraille, je les ai vus déjà, tous rangés en bataille. J'ai vu déjà le fer briller de toutes parts, et pour vous avertir, j'ai quitté les remparts. J'ai vu le fer en main et Théocle lui-même. Il marche des premiers d'une ardeur extrême. Il montre aux plus hardis à braver le danger. N'en doutons plus, Olympe. Ils se vont égorger. Que l'on court avertir et hâter la princesse, je l'attends. Juste ciel, soutenez ma faiblesse. Il faut courir, Olympe, après ces inhumains. Il les faut séparer ou mourir par leurs mains. Nous voici donc, hélas, à ce jour détestable, dont la seule frayeur me rendait misérable. Ni prière ni pleurs ne m'ont de rien servi, et le courroux du sort voulait être assouvi. Ô toi, soleil, ô toi qui rends le jour au monde, que ne l'as-tu laissé dans une nuit profonde? À de si noirs forfaits prêtes-tu tes rayons, et peux-tu, sans horreur, voir ce que nous voyons? Mais ces monstres, hélas, ne t'épouvantent guère. La race de Laïus les a rendus vulgaires. Tu peux voir sans frayeur les crimes de mes fils, après ceux que le père et la mère ont commis. Tu ne t'étonnes pas si mes fils sont perfides, s'ils sont tous deux méchants, et s'ils sont parricides. Tu sais qu'ils sont sortis d'un sang incestueux. Et tu t'étonnerais s'ils étaient vertueux. Ma fille, avez-vous su l'excès de nos misères? Oui, madame, on m'a dit la fureur de mes frères. Allons, chère Antigone, et courons de ce pas. Arrêtez s'il se peut leur parricide bras. Allons leur faire voir ce qu'ils ont de plus tendre. Voyons si contre nous ils pourront se défendre, ou s'ils oseront bien dans leur noire fureur répandre notre sang pour attaquer le leur. Madame, c'en est fait. Voici le roi lui-même. Olympe, soutiens-moi, ma douleur est extrême. Madame, qu'avez-vous? Et quel trouble? Ah, mon fils, quelle trace de sang vois-je sur vos habits? Est-ce du sang d'un frère, ou n'est-ce point du vôtre? Non, madame, ce n'est ni de l'un ni de l'autre. Dans son camp, jusqu'ici, Polynice arrêté pour combattre à mes yeux ne s'est point présenté. D'Argien, seulement une troupe hardie m'a voulu de nos murs disputer la sortie. J'ai fait mordre la poudre à ces audacieux, et leur sang est celui qui paraît à vos yeux. Mais que prétendiez-vous? Et quelle ardeur soudaine vous a fait tout à coup descendre dans la plaine? Madame, il était temps que j'en usasse ainsi. Et je perdais ma gloire à demeurer ici. Le peuple, à qui la faim se faisait déjà craindre, de mon peu de vigueur commençait à se plaindre, me reprochant déjà qu'il m'avait couronné et que j'occupais mal le rang qu'il m'a donné. Il le faut satisfaire.
Et quoi qu'il en arrive, Thèbes, dès aujourd'hui, ne sera plus captive. Je veux, en n'y laissant aucun de mes soldats, qu'elle soit seulement juge de nos combats. J'ai des forces assez pour tenir la campagne. Et si quelque bonheur nos armes accompagnent, l'insolent Polynice et ses fiers alliés laisseront Thèbes libre ou mourront à mes pieds. Vous pourriez, d'un tel sang, au ciel, souiller vos armes. La couronne pour vous a-t-elle tant de charme, si par un parricide il la fallait gagner? Ah, mon fils, à ce prix, voudriez-vous régner? Mais il ne tient qu'à vous, si l'honneur vous anime, de nous donner la paix sans le secours d'un crime, et de votre courroux triomphant aujourd'hui, contenter votre frère et régner avec lui. Appelez-vous régner partager ma couronne et céder lâchement ce que mon droit me donne? Vous le savez, mon fils, la justice et le sang lui donnent, comme à vous, sa part à ce haut rang. Édipe, en achevant sa triste destinée, ordonna que chacun régnerait son année, et n'ayant qu'un état à mettre sous vos lois, voulut que tour à tour, vous fussiez tous deux rois. À ces conditions, vous daignâtes souscrire. Le sort vous appela le premier à l'Empire. Vous montâtes au trône, il n'en fut point jaloux. Et vous ne voulez pas qu'il y monte après vous? Non, madame. À l'Empire, il ne doit plus prétendre. Thèbes, à cette arène, n'a point voulu se rendre. Et lorsque sur le trône il s'est voulu placer, c'est elle, et non pas moi, qui l'en a su chasser. Thèbes doit-elle moins redouter sa puissance, après avoir 6 mois senti sa violence? Voudrait-elle obéir à ce prince inhumain qui vient d'armer contre elle et le fer et la faim? Prendrait-elle pour roi l'esclave de Mycène, qui pour tous les Thébains n'a plus que de la haine? Qui s'est au roi d'Argos indignement soumis, et que l'hymen attache à nos fiers ennemis? Lorsque le roi d'Argos l'a choisi pour son gendre, il espérait par lui de voir Thèbes en cendres. L'amour eut peu de part à cet hymen honteux, et la seule fureur en alluma les feux. Thèbes m'a couronné pour éviter ses chaînes. Elle s'attend par moi de voir finir ses peines. Il la faut accuser si je manque de foi, et je suis son captif. Je ne suis pas son roi. Dites plutôt, cœur ingrat et farouche, qu'auprès du diadème, il n'est rien qui vous touche. Mais je me trompe encore. Ce rang ne vous plaît pas, et le crime tout seul a pour vous des appas. Eh bien, puisqu'à ce point vous en êtes avide, je vous offre à commettre un double parricide. Versez le sang d'un frère, et si c'est peu du sien, je vous invite encore à répandre le mien. Vous n'aurez plus alors d'ennemis à soumettre, d'obstacles à surmonter, ni de crimes à commettre, et n'ayant plus au trône un fâcheux concurrent, de tous les criminels, vous serez le plus grand. Eh bien, madame, il faut vous satisfaire. Il faut sortir du trône et couronner mon frère. Il faut, pour seconder votre injuste projet, de son roi que j'étais devenir son sujet. Et pour vous élever au comble de la joie, il faut à sa fureur que je me livre en proie. Il faut, par mon trépas... Ah, ciel, quelle rigueur! Que vous pénétrez mal dans le fond de mon cœur. Je ne demande pas que vous quittiez l'Empire. Régnez toujours, mon fils, c'est ce que je désire. Mais si tant de malheurs vous touchent de pitié, si pour moi votre cœur garde quelque amitié, et si vous prenez soin de votre gloire même, associez un frère à cet honneur suprême. Ce n'est qu'un vain éclat qu'il recevra de vous. Votre règne en sera plus puissant et plus doux. Les peuples admirant cette vertu sublime voudront toujours pour prince un roi si magnanime. Et cet illustre effort, loin d'affaiblir vos droits, vous rendra le plus juste et le plus grand des rois. Ou s'il faut que mes vœux vous trouvent inflexibles, si la paix à ce prix vous paraît impossible, et si le diadème a pour vous tant d'attraits, au moins, consolez-moi de quelque heure de paix. Accordez cette grâce aux larmes d'une mère,
Et cependant, mon fils, j'irai voir votre frère. La pitié dans son âme aura peut-être lieu, ou du moins pour jamais, j'irai lui dire adieu. Dès ce moment même, permettez que je sorte. J'irai jusqu'à sa tente, et j'irai sans escorte, par mes justes soupirs, j'espère l'émouvoir. Madame, sans sortir, vous le pouvez revoir. Et si cette entrevue a pour vous tant de charme, il ne tiendra qu'à lui de suspendre nos armes. Vous pouvez dès cette heure accomplir vos souhaits et le faire revenir jusque dans ce palais. J'irai plus loin encore. Et pour faire reconnaître qu'il a tort en effet de me nommer un traître, et que je ne suis pas un tyran odieux, que l'on fasse parler et le peuple et les dieux. Si le peuple y consent, je lui cède ma place. Mais qu'il se rende enfin si le peuple le chasse. Je ne force personne, et j'engage ma foi de laisser aux Thébains à se choisir un roi. Seigneur, votre sortie a mis tout en alarme. Thèbes, qui croit vous perdre, est déjà tout en larmes. L'épouvante et l'horreur règnent de toutes parts, et le peuple effrayé tremble sur ses remparts. Cette vaine frayeur sera bientôt calmée. Madame, je m'en vais retrouver mon armée. Cependant, vous pouvez accomplir vos souhaits, faire entrer Polynice et lui parler de paix. Créon, la reine ici commande en mon absence. Disposez tout le monde à son obéissance. Laissez, pour recevoir et pour donner ses lois, votre fils Ménécée. Et j'en ai fait le choix. Comme il a de l'honneur autant que de courage, ce choix aux ennemis ôtera tout ombrage. Et sa vertu suffit pour les rendre assurés. Commandez-lui, madame. Et vous me suivrez. Quoi, Seigneur? Oui, Créon, la chose est résolue. Et vous quittez ainsi la puissance absolue. Que je la quitte ou non, ne vous tourmentez pas. Faites ce que j'ordonne et venez sur mes pas. Qu'avez-vous fait, madame, et par quelle conduite forcez-vous un vainqueur à prendre ainsi la fuite? Ce conseil va tout perdre. Il va tout conserver. Et par ce seul conseil, Thèbes se peut sauver. Et quoi? Madame, et quoi, dans l'état où nous sommes, lorsqu'avec un renfort de plus de 6000 hommes, la fortune promet toutes choses aux Thébains, le roi se laisse ôter la victoire des mains? La victoire, Créon, n'est pas toujours si belle. La honte et les remords vont souvent après elle. Quand deux frères armés vont s'égorger entre eux, ne les pas séparer, c'est les perdre tous deux. Peut-on faire au vainqueur une injure plus noire que lui laisser gagner une telle victoire? Leur courroux est trop grand. Il peut être adouci. Tous deux veulent régner. Ils régneront aussi. On ne partage point la grandeur souveraine. Et ce n'est pas un bien qu'on quitte et qu'on reprenne. L'intérêt de l'État leur servira de loi. L'intérêt de l'État est de n'avoir qu'un roi, qui, d'un ordre constant en gouvernant ses provinces, accoutume à ses lois et le peuple et les princes. Ce règne interrompu de 2 rois différents, en lui donnant 2 rois, lui donne 2 tyrans. Par un ordre souvent l'un à l'autre contraire, un frère détruirait ce qu'aurait fait un frère. Vous les verriez toujours former quelque attentat et changer tous les ans la face de l'État. Ce terme limité que l'on veut leur prescrire accroît leur violence en bornant leur empire. Tous deux feront gémir les peuples tour à tour, pareils à ces torrents qui ne durent qu'1 jour. Plus leur cours est borné, plus ils font de ravages, et d'horribles dégâts signalent leur passage. On les verrait plutôt par de nobles projets se disputer tous deux l'amour de leur sujet. Mais avouez, Créon, que toute votre peine, c'est de voir que la paix rend votre attente vaine, qu'elle assure à mes fils le trône où vous tendez, et va rompre le piège où vous les attendez. Comme après leur trépas, le droit de la naissance fait tomber en vos mains la suprême puissance, le sang qui vous unit aux 2 princes, mes fils, vous fait trouver en eux vos plus grands ennemis. Et votre ambition qui tend à leur fortune vous donne pour tous deux une haine commune. Vous inspirez au roi vos conseils dangereux et vous en servez un pour les perdre tous deux. Je ne me repais point de pareilles chimères. Mes respects pour le roi sont ardents et sincères, et mon ambition est de le maintenir au trône où vous croyez que je veux parvenir. Le soin de sa grandeur est le seul qui m'anime. Je hais ses ennemis, et c'est là tout mon crime.
Je ne m'en cache point, mais à ce que je vois, chacun n'est pas ici criminel comme moi. Je suis mère, Créon. Et si j'aime son frère, la personne du roi ne m'en est pas moins chère. De lâches courtisans peuvent bien le haïr, mais une mère, enfin, ne peut pas se trahir. Vos intérêts ici sont conformes aux nôtres. Les ennemis du roi ne sont pas tous les vôtres. Créon, vous êtes père, et dans ces ennemis, peut-être songez-vous que vous avez un fils. On sait de quelle ardeur Aimon sert Polynice. Oui, je le sais, madame, et je lui fais justice. Je le dois en effet distinguer du commun, mais c'est pour le haïr encore plus que pas un. Et je souhaiterais, dans ma juste colère, que chacun le haït comme le hait son père. Après tout ce qu'a fait la valeur de son bras, tout le monde en ce point ne vous ressemble pas. Je le vois bien, madame, et c'est ce qui m'afflige. Mais je sais bien à quoi sa révolte m'oblige. Et tous ces beaux exploits qui le font admirer, c'est ce qui me le fait justement abhorrer. La honte suit toujours le parti des rebelles. Leurs grandes actions sont les plus criminelles. Ils signalent leurs crimes en signalant leurs bras, et la gloire n'est point où les rois ne sont pas. Écoutez un peu mieux la voix de la nature. Plus l'offenseur m'est cher, plus je ressens l'injure. Mais un père à ce point doit-il être emporté? Vous avez trop de haine. Et vous trop de bonté. C'est trop parler, madame, en faveur d'un rebelle. L'innocence vaut bien que l'on parle pour elle. Je sais ce qui le rend innocente à vos yeux. Et je sais quel sujet vous le rend odieux. L'amour a d'autres yeux que le commun des hommes. Vous abusez, Créon, de l'état où nous sommes. Tout vous semble permis, mais craignez mon courroux. Vos libertés, enfin, retomberaient sur vous. L'intérêt du public agit peu sur son âme, et l'amour du pays nous cache une autre flamme. Je le sais, mais Créon, j'en abhorre le cours, et vous ferez bien mieux de la cacher toujours. Je le ferai, madame, et je veux par avance vous épargner encore jusque à ma présence. Aussi bien mes respects redoublent vos mépris, et je vais faire place à ce bienheureux fils. Le roi m'appelle ailleurs, il faut que j'obéisse. Adieu. Faites venir Aimon et Polynice. N'en doute pas, méchant. Ils vont venir tous deux. Tous deux, ils préviendront tes desseins malheureux. Le perfide. À quel point son insolence monte. Ces superbes discours tourneront à sa honte. Bientôt, si nos désirs sont exaucés des cieux, la paix nous vengera de cet ambitieux. Mais il faut se hâter, chaque heure nous est chère. Appelons promptement Aimon et votre frère. Je suis pour ce dessein prête à leur accorder toutes les sûretés qu'ils pourront demander. Et toi, si mes malheurs ont lassé ta justice, ciel, dispose à la paix le cœur de Polynice, seconde mes soupirs, donne force à mes pleurs, et comme il faut, enfin, fais parler mes douleurs. Et si tu prends pitié d'une flamme innocente, ô ciel, en ramenant Aimon à son amante, ramène-le fidèle, et permets en ce jour qu'en retrouvant l'amant, je retrouve l'amour. Vous venez d'entendre La Thébaïde ou les frères ennemis de Jean Racine, acte 1. Une création proposée par France Culture et la Comédie Française. Avec Claude Mathieu, Éric Génovèse, Julien Frison, Marina Hans, Marie Hopper. Générique complet à retrouver sur franceculture.fr. La Thébaïde ou les frères ennemis de Jean Racine. Une création proposée par France Culture et la Comédie Française. Acte 2.
Pourquoi vous me refusez votre aimable présence, après un an entier de supplice et d'absence? Ne m'avez-vous, madame, appelé près de vous que pour m'ôter sitôt un bien qui m'est si doux? Et voulez-vous sitôt que j'abandonne un frère? Ne dois-je pas au temple accompagner ma mère? Et dois-je préférer, au gré de vos souhaits, le soin de votre amour à celui de la paix? Madame, à mon bonheur, c'est chercher trop d'obstacles. Ils iront bien sans nous consulter les oracles. Permettez que mon cœur, en voyant vos beaux yeux, de l'état de son sort interroge ses dieux. Puis je leur demandais, sans être téméraire, s'ils ont toujours pour moi leur douceur ordinaire. Souffre-t-il sans courroux mon ardente amitié? Et du mal qu'ils ont fait, ont-ils quelque pitié? Durant le triste cours d'une absence cruelle, avez-vous souhaité que je fusse fidèle? Songiez-vous que la mort menaçait loin de vous un amant qui ne doit mourir qu'à vos genoux? Ah! D'un si bel objet quand une âme est blessée, quand un cœur jusqu'à vous élève sa pensée, qu'il est doux d'adorer tant de divins appâts, mais aussi que l'on souffre en ne les voyant pas. Un moment loin de vous me durait une année. J'aurais fini 100 fois ma triste destinée, si je n'eusse songé jusque à mon retour que mon éloignement vous prouvait mon amour, et que le souvenir de mon obéissance pourrait en ma faveur parler en mon absence, et que, pensant à moi, vous penseriez aussi qu'il faut aimer beaucoup pour obéir ainsi. Oui, je l'avais bien cru qu'une âme si fidèle trouverait dans l'absence une peine cruelle. Et si mes sentiments se doivent découvrir, je souhaitais, aimons, qu'elle vous fît souffrir. Et qu'étant loin de moi, quelque ombre d'amertume vous fit trouver les jours plus longs que de coutume. Mais ne vous plaignez pas, mon cœur, chargé d'ennui, ne vous souhaitait rien qu'il n'éprouvât en lui. Surtout depuis le temps que dure cette guerre, et que de gens armés vous couvrez cette terre, ô Dieu! À quel tourment mon cœur s'est vu soumis, voyant des deux côtés ses plus tendres amis. 1000 objets de douleur déchiraient mes entrailles. J'en voyais et dehors et dedans nos murailles. Chaque assaut à mon cœur livrait 1000 combats. Et 1000 fois le jour je souffrais le trépas. Mais enfin, qu'ai-je fait en ce malheur extrême que ne m'ait ordonné ma princesse elle-même? J'ai suivi Polynice et vous l'avez voulu. Vous me l'avez prescrit par un ordre absolu. Je lui vouai dès lors une amitié sincère. Je quittai mon pays, j'abandonnai mon père. Sur moi, par ce départ, j'attirai son courroux. Et pour tout dire, enfin, je m'éloignai de vous. Je m'en souviens, aimons. Et je vous fais justice. C'est moi que vous serviez en servant Polynice. Il m'était cher alors, comme il est aujourd'hui. Et je prenais pour moi ce qu'on faisait pour lui. Nous nous aimions tous deux dès la plus tendre enfance, et j'avais sur son cœur une entière puissance. Je trouvais à lui plaire une extrême douceur, et les chagrins du frère étaient ceux de la sœur. Ah, si j'avais encore sur lui le même empire! Il aimerait la paix, pour qui mon cœur soupire. Notre commun malheur en serait adouci. Je le verrais, aimons. Vous me verriez aussi. De cette affreuse guerre, il abhorre l'image. Je l'ai vu soupirer de douleur et de rage, lorsque, pour remonter au trône paternel, on le força de prendre un chemin si cruel. Espérons que le ciel, touché de nos misères, achèvera bientôt de réunir les frères. Puisse-t-il rétablir l'amitié dans leur cœur, et conserver l'amour dans celui de la sœur. Hélas, ne doutez point que ce dernier ouvrage ne le soit plus aisé que de calmer leur rage. Je les connais tous deux, et je répondrai bien que leur cœur, cher Aimon, est plus dur que le mien. Mais les dieux quelquefois font de plus grands miracles. Eh bien, apprendrons-nous ce qu'ont dit les oracles? Que faut-il faire? Hélas. Quoi? Qu'en a-t-on appris? Est-ce la guerre, Olympe? Ah, c'est encore pis. Quel est donc ce grand mal que leur courroux annonce? Prince, pour en juger, écoutez leur réponse.
Thébains, pour n'avoir plus de guerre, il faut par un ordre fatal que le dernier du sang royal, par son trépas ensanglante, vos terres. Ô Dieu, que vous a fait ce sang infortuné? Et pourquoi tout entier l'avez-vous condamné? N'êtes-vous pas content de la mort de mon père? Tout notre sang doit-il sentir votre colère? Madame, cet arrêt ne vous regarde pas. Votre vertu vous met à couvert du trépas. Les dieux savent trop bien connaître l'innocence. Et ce n'est pas pour moi que je crains leur vengeance. Mon innocence, Aimon, serait un faible appui. Fille d'Édipe, il faut que je meure pour lui. Je l'attends, cette mort. Et je l'attends sans plainte. Et s'il faut avouer le sujet de ma crainte, c'est pour vous que je crains. Oui, cher Aimon, pour vous. De ce sang malheureux vous sortez comme nous, et je ne vois que trop que le courroux céleste vous rendra comme à nous cet honneur bien funeste, et fera regretter au prince de Thébains de n'être pas sorti du dernier des humains. Peut-on se repentir d'un si grand avantage? Un si noble trépas flatte trop mon courage. Et du sang de ces rois, il est beau d'être issu. Dut-on rendre ce sang sitôt qu'on l'a reçu? Et quoi, si parmi nous on a fait quelque offense, le ciel doit-il sur vous en prendre la vengeance? Et n'est-ce pas assez du père et des enfants, sans qu'il aille plus loin chercher des innocents? C'est à nous à payer pour les crimes des nôtres. Punissez-nous, grand Dieu, mais épargnez les autres. Mon père, cher Aimon, vous va perdre aujourd'hui, et je vous perds peut-être encore plus que lui. Le ciel punit sur vous et sur votre famille, et les crimes du père, et l'amour de la fille. Et ce funeste amour vous nuit encore plus que les crimes d'Édipe et le sang de Laïus. Quoi? Mon amour, madame, et qu'a-t-il de funeste? Est-ce un crime qu'aimer une beauté céleste? Et puisque sans colère il est reçu de vous, en quoi peut-il du ciel mériter le courroux? Vous, seul en mes soupirs êtes intéressés. C'est à vous à juger s'ils vous ont offensé. Tels que seront pour eux vos arrêts tout-puissants, ils seront criminels ou seront innocents. Que le ciel, à son gré, de ma perte dispose. J'en chérirai toujours et l'une et l'autre cause. Glorieux de mourir pour le sang de mes rois, et plus heureux encore de mourir sous vos lois. Aussi bien que ferais-je en ce commun naufrage? Pourrais-je me résoudre à vivre davantage? En vain, les dieux voudraient différer mon trépas. Mon désespoir ferait ce qu'il ne ferait pas. Mais peut-être, après tout, notre frayeur est vaine. Attendons. Mais voici Polynice et la reine. Madame, au nom des dieux, cessez de m'arrêter. Je vois bien que la peine peut s'exécuter. J'espérais que du ciel la justice infinie voudrait se déclarer contre la tyrannie et que lassé de voir répandre tant de sang, il rendrait à chacun son légitime rang. Mais puisqu'ouvertement il tient pour l'injustice et que des criminels il se rend le complice, dois-je encore espérer qu'un peuple révolté, quand le ciel est injuste, écoute l'équité? Dois-je prendre pour juge une troupe insolente, d'un fier usurpateur, ministre violente, qui sert mon ennemi par un lâche intérêt et qui l'anime encore tout éloigné qu'il est? La raison n'agit point sur une populace. De ce peuple déjà j'ai ressenti l'audace. Et loin de me reprendre après m'avoir chassé, il croit voir un tyran dans un prince offensé. Comme sur lui, l'honneur n'eut jamais de puissance, il croit que tout le monde aspire à la vengeance. De ses inimitiés, rien n'arrête le cours. Quand il hait une fois, il veut haïr toujours. Mais s'il est vrai, mon fils, que ce peuple vous craigne, et que tous les Thébains redoutent votre règne, pourquoi par tant de sang cherchez-vous à régner sur ce peuple endurci que rien ne peut gagner? Est-ce au peuple, madame, à se choisir un maître? Sitôt qu'il hait un roi, doit-on cesser de l'être? Sa haine ou son amour sont-ce les premiers droits qui font monter au trône ou descendre les rois? Que le peuple, à son gré, nous craigne ou nous chérisse, le sang nous met au trône, et non pas son caprice. Ce que le sang lui donne, il le doit accepter. Et s'il n'aime son prince, il le doit respecter. Vous serez un tyran, haï de vos provinces. Ce nom ne convient pas au légitime prince. De ce titre odieux, mes droits me sont garants. La haine des sujets ne fait pas les tyrans.
Appelé de ce nom Éthéocle lui-même. Il est aimé de tous. C'est un tyran qu'on aime, qui par sans lâcheté tâche à se maintenir au rang où par la force il a su parvenir. Et son orgueil le rend par un effet contraire esclave de son peuple et tyran de son frère. Pour commander tout seul, il veut bien obéir et se fait mépriser pour me faire haïr. Ce n'est pas sans sujet qu'on me préfère un traître. Le peuple aime un esclave et craint d'avoir un maître. Mais je croirais trahir la majesté des rois si je faisais le peuple arbitre de mes droits. Ainsi donc, la discorde a pour vous tant de charme. Vous lassez-vous déjà d'avoir posé les armes? Ne cesserons-nous point, après tant de malheurs, vous de verser du sang, moi de verser des pleurs? N'accorderez-vous rien aux larmes d'une mère? Ma fille, s'il se peut, retenez votre frère. Le cruel pour vous seul avait de l'amitié. Ah, si pour vous son âme est sourde à la pitié, que pourrais-je espérer d'une amitié passée qu'un long éloignement n'a que trop effacée? À peine en sa mémoire ai-je encore quelques rangs. Il n'aime, il ne se plaît qu'à répandre du sang. Ne cherchez plus en lui ce prince magnanime, ce prince qui montrait tant d'horreur pour le crime, dont l'âme généreuse avait tant de douceur, qui respectait sa mère et chérissait sa sœur. La nature pour lui n'est plus qu'une chimère. Il méconnaît sa sœur, il méprise sa mère. Et l'ingrat, en l'état où son orgueil l'a mis, nous croit des étrangers ou bien des ennemis. N'imputez point ce crime à mon âme affligée. Dites plutôt, ma sœur, que vous êtes changée. Dites que de mon rang, l'injuste usurpateur m'a su ravir encore l'amitié de ma sœur. Je vous connais toujours et suis toujours le même. Est-ce m'aimer cruel autant que je vous aime que d'être inexorable à mes tristes soupirs et m'exposer encore à tant de déplaisirs? Mais vous-même, ma sœur, est-ce aimer votre frère que de lui faire ici cette injuste prière et me vouloir ravir le sceptre de la main? Dieu, qu'est-ce qu'Éthéocle a de plus inhumain? C'est trop favoriser un tyran qui m'outrage. Non, non, vos intérêts me touchent davantage. Ne croyez pas mes pleurs perfides à ce point. Avec vos ennemis, ils ne conspirent point. Cette paix que je veux me serait un supplice si l'on devait coûter le sceptre Apollinis. Et l'unique faveur, mon frère, où je prétends, c'est qu'il me soit permis de vous voir plus longtemps. Seulement quelques jours, souffrez que l'on vous voie, et donnez-nous le temps de chercher quelques voies qui puissent vous remettre au rang de vos aïeux, sans que vous répandiez un sang si précieux. Pouvez-vous refuser cette grâce légère aux larmes d'une sœur, aux soupirs d'une mère? Mais quelle crainte encore vous peut inquiéter? Pourquoi si promptement voulez-vous nous quitter? Quoi, ce jour tout entier n'est-il pas de la trêve? Dès qu'elle a commencé, faut-il qu'elle s'achève? Vous voyez qu'Éthéocle a mis les armes bas. Il veut que je vous voie. Et vous ne voulez pas? Oui, mon frère. Il n'est pas comme vous, inflexible. Aux larmes de sa mère, il a paru sensible. Nos pleurs ont désarmé sa colère aujourd'hui. Vous l'appelez cruel? Vous l'êtes plus que lui. Seigneur, rien ne vous presse et vous pouvez sans peine laisser agir encore la princesse et la reine. Accordez tout ce jour à leurs pressants désirs. Voyons si leur dessein ne pourra réussir. Ne donnez pas la joie au prince, votre frère, de dire que sans vous la paix se pouvait faire. Vous aurez satisfait une mère, une sœur, et vous aurez surtout satisfait votre honneur. Mais que veut ce soldat? Son âme est tout émue. Seigneur, on est aux mains, et la trêve est rompue. Créon et les Thébains, par l'ordre de leur roi, attaquent votre armée et violent leur foi. Le brave Hippomédon s'efforce en votre absence de soutenir leur choc de toute sa puissance. Par son ordre, Seigneur, je vous viens avertir. Ah, les traîtres! Allons, Aimon, il faut sortir. Madame,
Vous voyez comme il tient sa parole? Mais il veut le combat. Il m'attaque. Et j'y vole. Polynice! Mon fils! Mais il ne m'entend plus. Aussi bien que mes pleurs, mes cris sont superflus. Chère Antigone, allez, courez à ce barbare, du moins allez prier, aimons qu'il les sépare. La force m'abandonne, et je n'y puis courir. Tout ce que je puis faire, hélas, c'est de mourir. La Thébaïde ou les frères ennemis de Jean Racine, acte 2, avec Claude Mathieu, Clément Hervieux-Léger, Gaël Camilindi, Marina Hans, Marie Hopper, Baptiste Chabotti. Générique complet à retrouver sur franceculture.fr. La Thébaïde ou les frères ennemis de Jean Racine. Une création proposée par France Culture et la Comédie Française. Acte 3. Olympe, va-t'en voir ce funeste spectacle. Va voir si leur fureur n'a point trouvé d'obstacle, si rien n'a pu toucher l'un ou l'autre parti. On dit qu'à ce dessein, Ménécée est sorti. Je ne sais quel dessein animait son courage. Une héroïque ardeur brillait sur son visage, mais vous devez, madame, espérer jusqu'au bout. Va tout voir, chère Olympe, et me viens dire tout. Éclaircis promptement ma triste inquiétude. Mais vous dois-je laisser en cette solitude? Va! Je veux être seule en l'état où je suis. Si toutefois on peut l'être avec tant d'ennui. Dureront-ils toujours ces ennuis si funestes? N'épuiseront-ils point les vengeances célestes? Me feront-ils souffrir tant de cruels trépas sans jamais au tombeau précipiter mes pas? Oh, ciel! Que tes rigueurs seraient peu redoutables si la foudre d'abord accablait les coupables, et que tes châtiments paraissent infinis quand tu laisses la vie à ceux que tu punis. Tu ne l'ignores pas, depuis le jour infâme où de mon propre fils je me trouvais la femme. Le moindre des tourments que mon cœur a souffert égale tous les maux que l'on souffre aux enfers. Et toutefois, ô Dieu, un crime involontaire devait-il attirer toute votre colère? Le connaissais-je? Hélas, ce fils infortuné. Vous-même, dans mes bras, vous l'avez amené. C'est vous dont la rigueur m'ouvrit ce précipice. Voilà de ces grands dieux la suprême justice. Jusqu'au bord du crime, ils conduisent nos pas. Ils nous le font commettre et ne l'excusent pas. Prennent-ils donc plaisir à faire des coupables, afin d'en faire après d'illustres misérables? Et ne peuvent-ils point, quand ils sont en courroux, chercher les criminels à qui le crime est doux? Eh bien, en est-ce fait? L'un ou l'autre perfide vient-il d'exécuter son noble parricide? Parlez, parlez, ma fille. Ah, madame, en effet, l'oracle est accompli. Le ciel est satisfait. Quoi? Mes deux fils sont morts? Un autre sang, madame.
rend la paix à l'État et le calme à votre âme. Un sang digne des rois dont il est découlé. Un héros pour l'État s'est lui-même immolé. Je courais pour fléchir Aimon et Polynice. Ils étaient déjà loin avant que je sortisse. Ils ne m'entendaient plus. Et mes cris douloureux, vainement par leur nom, les rappelaient tous deux. Ils ont tous deux volé vers le champ de bataille, et moi, je suis montée au haut de la muraille, d'où le peuple étonné regardait, comme moi, l'approche d'un combat qui le glaçait d'effroi. À cet instant fatal, le dernier de nos princes, l'honneur de notre sang, l'espoir de nos provinces, Ménécée, en un mot, digne frère d'Aimon, et trop indigne aussi d'être fils de Créon, de l'amour du pays montrant son âme atteinte, au milieu des deux camps s'est avancé sans crainte, et se faisant ouïr des Grecs et des Thébains, « Arrêtez !» a-t-il dit, « Arrêtez !» Inhumain. Ces mots impérieux n'ont point trouvé d'obstacle. Les soldats, étonnés de ce nouveau spectacle, de leur noire fureur, ont suspendu le cours. Et ce prince, aussitôt poursuivant son discours, « Apprenez, a-t-il dit, l'arrêt des destinées, par qui vous allez voir vos misères bornées. Je suis le dernier sang de vos rois descendus, qui par l'ordre des dieux doit être répandu. Recevez donc ce sang que ma main va répandre, et recevez la paix où vous n'osiez prétendre. » Il se tait et se frappe en achevant ces mots. Et les Thébains, voyant expirer ce héros, comme si leur salut devenait leur supplice, regardent en tremblant ce noble sacrifice. J'ai vu le triste Aimon abandonner son rang pour venir embrasser ce frère tout en sang. Créon, à son exemple, a jeté bas les armes, et vers ce fils mourant est venu, tout en larmes. Et l'un et l'autre camp, les voyant retirés, ont quitté le combat et se sont séparés. Et moi, le cœur tremblant et l'âme tout émue, d'un si funeste objet j'ai détourné la vue, de ce prince admirant l'héroïque fureur. Comme vous, je l'admire, et j'en frémis d'horreur. Est-il possible, ô Dieu, qu'après ce grand miracle, le repos des Thébains trouve encore quelque obstacle? Cet illustre trépas ne peut-il vous calmer, puisque même mes fils s'en laissent désarmer? La refuserez-vous, cette noble victime? Si la vertu vous touche autant que fait le crime, si vous donnez les prix comme vous punissez, quels crimes par ce sang ne seront effacés? Oui, oui, cette vertu sera récompensée. Les dieux sont trop payés du sang de Ménécée. Et le sang d'un héros auprès des immortels vaut seul plus que celui de 1000 criminels. Connaissez mieux du ciel la vengeance fatale. Toujours à ma douleur, il met quelque intervalle. Mais hélas, quand sa main semble me secourir, c'est alors qu'il s'apprête à me faire périr. Il a mis cette nuit quelque fin à mes larmes, afin qu'à mon réveil, je visse tout en armes. S'il me flatte aussitôt de quelque espoir de paix, un oracle cruel me l'ôte pour jamais. Il m'amène mon fils, il veut que je le voie, mais, hélas, combien cher me vend-il cette joie? Ce fils est insensible et ne m'écoute pas. Et soudain, il me l'ôte et l'engage au combat. Ainsi, toujours cruel et toujours en colère, il feint de s'apaiser et devient plus sévère. Il n'interrompt ses coups que pour les redoubler, et retire son bras pour me mieux accabler. Madame, espérons tout de ce dernier miracle.
La haine de mes fils est un trop grand obstacle. Poligny s'endurcit, n'écoute que ses droits. Du peuple et de Créon, l'autre écoute la voix. Oui, du lâche Créon. Cette âme intéressée nous ravit tout le fruit du sang de Ménécée. En vain pour nous sauver, ce grand prince se perd. Le père nous nuit plus que le fils ne nous sert. De 2 jeunes héros, cet infidèle père. Ah, le voici, madame. Avec le roi, mon frère. Mon fils, c'est donc ainsi que l'on garde sa foi. Madame, ce combat n'est point venu de moi, mais de quelques soldats, tant d'Argos que des nôtres, qui s'étant querellés les uns avec les autres, ont insensiblement tout le corps ébranlé et fait un grand combat d'un simple démêlé. La bataille sans doute allait être cruelle, et son événement vidait notre querelle. Quand du fils de Créon, l'héroïque trépas de tous les combattants a retenu le bras. Ce prince, le dernier de la race royale, s'est appliqué des dieux la réponse fatale. Et lui-même, à la mort, il s'est précipité de l'amour du pays, noblement transporté. Ah! Si le seul amour qu'il eut pour sa patrie le rendit insensible aux douceurs de la vie, mon fils, ce même amour ne peut-il seulement de votre ambition vaincre l'emportement? Un exemple si beau vous invite à le suivre. Il ne faudra cesser de régner ni de vivre. Vous pouvez, en cédant un peu de votre rang, faire plus qu'il n'a fait, en versant tout son sang. Il ne faut que cesser de haïr votre frère. Vous ferez beaucoup plus que sa mort n'a su faire. Ô Dieu! Aimer un frère, est-ce un plus grand effort que de haïr la vie et courir à la mort? Et doit-il être enfin plus facile en un autre de répandre son sang qu'en vous d'aimer le vôtre? Son illustre vertu me charme comme vous, et d'un si beau trépas, je suis même jaloux. Et toutefois, madame, il faut que je vous dise qu'un trône est plus pénible à quitter que la vie. La gloire, bien souvent, nous porte à la haïr, mais peu de souverains font gloire d'obéir. Les dieux voulaient son sang. Et ce prince sans crime ne pouvait à l'État refuser sa victime. Mais ce même pays qui demande son sang demande que je règne et m'attache à mon rang. Jusqu'à ce qu'il m'en ôte, il faut que j'y demeure. Il n'a qu'à prononcer, j'obéirai sur l'heure, et Thèbes me verra pour apaiser son sort et descendre du trône et courir à la mort. Ah, Ménécée est mort, le ciel n'en veut point d'autre. Laissez couler son sang sans y mêler le vôtre. Et puisqu'il l'a versé pour nous donner la paix, accordez-la, Seigneur, à nos justes souhaits. Et quoi, même Créon se déclare à la paix? Pour avoir trop aimé cette guerre barbare, vous voyez les malheurs où le ciel m'a plongé. Mon fils est mort, Seigneur. Il faut qu'il soit vengé. Sur qui me vengerai-je en ce malheur extrême? Vos ennemis Créon sont ceux de Thèbes même. Vengez-la. Vengez-vous. Dans ces ennemis, je trouve votre frère et je trouve mon fils. Dois-je verser mon sang ou répandre le vôtre? Et dois-je perdre un fils pour en venger un autre? Seigneur, mon sang m'est cher, le vôtre m'est sacré. Serais-je sacrilège ou bien dénaturé? Souillerais-je ma main d'un sang que je révère? Serais-je parricide afin d'être bon père? Un si cruel secours ne me peut soulager, et ce serait me perdre au lieu de me venger. Tout le soulagement où ma douleur aspire, c'est qu'au moins mes malheurs servent à votre empire. Je me consolerai si ce fils que je plains assure par sa mort le repos des Thébains. Le ciel promet la paix au sang de Ménécée. Achevez-la, Seigneur. Mon fils l'a commencé. Accordez-lui ce prix qu'il en a prétendu, et que son sang, en vain, ne soit pas répandu. Non, puisqu'à nos malheurs vous devenez sensible, au sang de Ménécée, il n'est rien d'impossible. Que Thèbes se rassure après ce grand effort, puisqu'il change votre âme, il changera son sort. La paix, dès ce moment, n'est plus désespérée, puisque Créon la veut, je la tiens assurée.
Bientôt ces cœurs de fer se verront adoucis. Le vainqueur de Créon peut bien vaincre mes fils. Qu'un si grand changement vous désarme et vous touche. Quittez, mon fils, quittez cette haine farouche. Soulagez une mère et consolez Créon. Rendez-moi Polynice et lui rendez Aimon. Mais enfin, c'est vouloir que je m'impose un maître. Vous ne l'ignorez pas, Polynice veut l'être. Il demande surtout le pouvoir souverain et ne veut revenir que le sceptre à la main. Polynice, Seigneur, demande une entrevue. C'est ce que d'un héros nous apprend la venue. Il vous offre, Seigneur, ou de venir ici, ou d'attendre en son camp. Peut-être qu'adouci, il songe à terminer une guerre si lente, et son ambition n'est plus si violente. Par ce dernier combat, il apprend aujourd'hui que vous êtes au moins aussi puissant que lui. Les Grecs même sont là de servir sa colère, et j'ai su depuis peu que le roi, son beau-père, préférant à la guerre un solide repos, se réserve Mycène et le fait roi d'Argos. Tout courageux qu'il est, sans doute il ne souhaite que de faire en effet une honnête retraite. Puisqu'il s'offre à vous voir, croyez qu'il veut la paix. Ce jour, la doit conclure ou la rompre à jamais. Tâchez dans ce dessein de l'affermir vous-même et lui promettez tout, hormis le diadème. Hormis le diadème, il ne demande rien. Mais voyez-le, du moins. Oui, puisqu'il le veut bien. Vous ferez plus tout seul que nous ne saurions faire, et le sang reprendra son empire ordinaire. Allons donc le chercher. Mon fils, au nom des dieux, attendez-le plutôt. Voyez-le dans ces lieux. Eh bien, madame, eh bien qu'il vienne. Et qu'on lui donne toutes les sûretés qu'il faut pour sa personne. Allons. Ah, si ce jour rend la paix aux Thébains, elle sera, Créon, l'ouvrage de vos mains. L'intérêt des Thébains n'est pas ce qui vous touche. Dédaigneuse princesse, et cette âme farouche qui semble me flatter après tant de mépris, songe moins à la paix qu'au retour de mon fils. Mais nous verrons bientôt si la fière Antigone, aussi bien que mon cœur, dédaignera le trône. Nous verrons, quand les dieux m'auront fait votre roi, si ce fils bienheureux l'emportera sur moi. Et qui n'admirerait un changement si rare? Créon même, Créon pour la paix se déclare. Tu crois donc que la paix est l'objet de mes soins? Oui, je le crois, Seigneur, quand j'y pensais le moins. Et voyant qu'en effet ce beau soin vous anime, j'admire à tout moment cet effort magnanime qui vous fait mettre enfin votre haine au tombeau. Ménécée, en mourant, n'a rien fait de plus beau. Et qui peut immoler sa haine à sa patrie, lui pourrait bien aussi sacrifier sa vie. Ah, sans doute qui peut d'un généreux effort aimer son ennemi peut bien aimer la mort. Quoi, je négligerais le soin de ma vengeance? Et de mon ennemi, je prendrais la défense? De la mort de mon fils Polynice est l'auteur, et moi, je deviendrai son lâche protecteur? Quand je renoncerai à cette haine extrême, pourrais-je bien cesser d'aimer le diadème? Non. Non, tu me verras d'une constante ardeur haïr mes ennemis et chérir ma grandeur. Le trône fit toujours mes ardeurs les plus chères. Je rougis d'obéir où régnèrent mes pères. Je brûle de me voir au rang de mes aïeux, et je l'envisageais dès que j'ouvris les yeux. Surtout, depuis 2 ans, ce noble soin m'inspire. Je ne fais point de pas qui ne tendent à l'empire. Des princes, mes neveux, j'entretiens la fureur, et mon ambition autorise la leur. D'Éthéocle, d'abord, j'appuyai l'injustice, je lui fis refuser le trône à Polynice. Tu sais que je pensais dès lors à m'y placer, et je l'y mis à Thalles, afin de l'en chasser. Mais Seigneur, si la guerre eut pour vous tant de charme, d'où vient que de leurs mains vous arrachez les armes? Et puisque leur discorde est l'objet de vos vœux, pourquoi par vos conseils vont-ils se voir tous deux? Plus qu'à mes ennemis la guerre m'est mortelle, et le courroux du ciel me la rend trop cruelle. Il s'arme contre moi de mon propre dessein, il se sert de mon bras pour me percer le sein.
La guerre s'allumait lorsque, pour mon supplice, Aimon m'abandonna pour servir Polynice. Les deux frères, par moi, devinrent ennemis, et je devins, Attale, ennemi de mon fils. Enfin, ce même jour, je fais rompre la trêve, j'excite le soldat, tout le camp se soulève, on se bat, et voilà qu'un fils désespéré meurt et rompt un combat que j'ai tant préparé. Mais il me reste un fils, et je sens que je l'aime. Tout rebelle qu'il est, et tout mon rival même. Sans le perdre, je veux perdre mes ennemis. Il m'en coûterait trop s'il m'en coûtait 2 fils. Des 2 princes, d'ailleurs, la haine est trop puissante. Ne crois pas qu'à la paix jamais elle consente. Moi-même, je saurais si bien l'envenimer qu'ils périront tous 2, plutôt que de s'aimer. Les autres ennemis n'ont que de courtes haines. Mais quand de la nature on a brisé les chaînes, cher Attale, il n'est rien qui puisse réunir ceux que des nœuds si forts n'ont pas su retenir. L'on hait avec excès lorsque l'on hait un frère. Mais leur éloignement ralentit leur colère. Quelque haine qu'on ait contre un fier ennemi, quand il est loin de nous, on la perd à demi. Ne t'étonne donc plus si je veux qu'ils se voient. Je veux qu'en se voyant, leur fureur se déploie, que, rappelant leur haine au lieu de la chasser, ils s'étouffent, Attale, en voulant s'embrasser. Vous n'avez plus Seigneur à craindre que vous-même. On porte ses remords avec le diadème. Quand on est sur le trône, on a bien d'autres soins. Et les remords sont ceux qui nous pèsent le moins. Du plaisir de régner, une âme possédée, de tout le temps passé, détourne son idée, et de tout autre objet, un esprit éloigné croit n'avoir point vécu tant qu'il n'a point régné. Mais allons, le remords n'est pas ce qui me touche, et je n'ai plus un cœur que le crime est farouche. Tous les premiers forfaits coûtent quelques efforts, mais, Attale, on commet les seconds sans remords. La Thébaïde ou les frères ennemis de Jean Racine, acte 3. Avec Claude Mathieu, Éric Génovèse, Clément Hervieux-Léger, Julien Frison, Marina Hans, Marie Hopper. Générique complet à retrouver sur franceculture.fr. La Thébaïde ou les frères ennemis de Jean Racine. Une création proposée par France Culture et la Comédie Française. Acte 4. Oui, Créon. C'est ici qu'il doit bientôt se rendre. Et tous 2 en ce lieu, nous le pouvons attendre. Nous verrons ce qu'il veut, mais je répondrai bien que par cette entrevue, on n'avancera rien. Je connais Polynice et son humeur altière. Je sais bien que sa haine est encore tout entière. Je ne crois pas qu'on puisse en arrêter le cours, et pour moi, je sens bien que je le hais toujours. Mais s'il vous cède enfin la grandeur souveraine, vous devez, ce me semble, apaiser votre haine. Je ne sais si mon cœur s'apaisera jamais. Ce n'est pas son orgueil. C'est lui seul que je hais. Nous avons l'un et l'autre une haine obstinée. Elle n'est pas, Créon, l'ouvrage d'une année. Elle est née avec nous. Et sa noire fureur, aussitôt que la vie entra dans notre cœur. Nous étions ennemis dès la plus tendre enfance. Que dis-je? Nous l'étions avant notre naissance. Triste et fatal effet d'un sang incestueux. Pendant qu'un même sein nous renfermait tous 2 dans les flancs de ma mère, une guerre intestine de nos divisions lui marqua l'origine. Elles ont, tu le sais, paru dans le berceau, et nous suivrons peut-être encore dans le tombeau. On dirait que le ciel, par un arrêt funeste, voulut de nos parents punir ainsi l'inceste, et que dans notre sang, il voulut mettre au jour tout ce qu'ont de plus noir et la haine et l'amour.
Et maintenant, Créon, que j'attends sa venue, ne crois pas que pour lui ma haine diminue. Plus il approche, et plus il me semble odieux. Et sans doute il faudra qu'elle éclate à ses yeux. J'aurais même regret qu'il me quittât l'Empire. Il faut qu'il fuit, et non qu'il se retire. Je ne veux point, Créon, le haïr à moitié, et je crains son courroux moins que son amitié. Je veux pour donner cours à mon ardente haine, que sa fureur au moins autorise la mienne. Et puisqu'enfin mon cœur ne saurait se trahir, je veux qu'il me déteste afin de le haïr. Tu verras que sa rage est encore la même, et que toujours son cœur aspire au diadème. Qu'il m'abhorre toujours, et veut toujours régner, et qu'on peut bien le vaincre et non pas le gagner. Domptez le don, Seigneur, s'il demeure inflexible. Quelque fier qu'il puisse être, il n'est pas invincible. Et puisque la raison ne peut rien sur son cœur, éprouver ce que peut un bras toujours vainqueur. Oui, quoique dans la paix je trouvasse des charmes, je serais le premier à reprendre les armes. Et si je demandais qu'on en rompît le cours, je demande encore plus que vous régniez toujours. Que la guerre s'enflamme et jamais ne finisse, s'il faut avec la paix recevoir Polynice. Qu'on ne nous vienne plus vanter un bien si doux. La guerre et ses horreurs nous plaisent avec vous. Tout le peuple thébain vous parle par ma bouche. Ne le soumettez pas à ce prince farouche. Si la paix se peut faire, il la veut comme moi. Surtout, si vous l'aimez, conservez-lui son roi. Cependant, écoutez le prince votre frère, et s'il se peut, Seigneur, cachez votre colère. Feignez. Mais quelqu'un vient. Sont-ils bien près d'ici? Vont-ils venir, Attal? Oui, Seigneur, les voici. Ils ont trouvé d'abord la princesse et la reine, et bientôt ils seront dans la chambre prochaine. Qu'ils entrent. Cette approche excite mon courroux. Qu'on est un ennemi quand il est près de nous. Ah, le voici. Fortune achève mon ouvrage et livre-les tous deux au transport de leur rage. Me voici donc tantôt au comble de mes vœux, puisque déjà le ciel vous rassemble tous deux. Vous revoyez un frère, après 2 ans d'absence, dans ce même palais où vous prîtes naissance. Et moi, par un bonheur où je n'osais penser, l'un et l'autre, à la fois, je vous puis embrasser. Commencez donc, mon fils, cette union si chère, et que chacun de vous reconnaisse son frère. Tous deux, dans votre frère, envisagez vos traits, mais pour en mieux juger, voyez-les de plus près. Surtout, que le sang parle et fasse son office. Approchez, Éthéocle. Avancez, Polynice. Et quoi? Loin d'approcher, vous reculez tous deux? D'où vient ce sombre accueil et ces regards fâcheux? N'est-ce point que chacun d'une âme irrésolue, pour saluer son frère, attend qu'il le salue? Et qu'affectant l'honneur de céder le dernier, l'un ni l'autre ne veut s'embrasser le premier. Étrange ambition qui n'aspire qu'au crime, où le plus furieux passe pour magnanime. Le vainqueur doit rougir en ce combat honteux, et les premiers vaincus sont les plus généreux. Voyons donc qui des deux aura plus de courage, qui voudra le premier triompher de sa rage. Quoi, vous n'en faites rien? C'est à vous d'avancer. Et venant de si loin, vous devez commencer. Commencez, Polynice. Embrassez votre frère et montrez... Et madame, à quoi bon ce mystère? Tous ces embrassements ne sont guère à propos.
Qu'il parle! Qu'il s'explique et nous laisse en repos! Quoi? Faut-il davantage expliquer mes pensées? On les peut découvrir par les choses passées, la guerre, les combats, tant de sang répandu. Tout cela dit assez que le trône m'est dû. Et ces mêmes combats et cette même guerre, ce sang qui tant de fois a fait rougir la terre, tout cela dit assez que le trône est à moi. Et tant que je respire, il ne peut être à toi. Tu sais qu'injustement tu remplis cette place. L'injustice me plaît pourvu que je t'en chasse. Si tu n'en veux sortir, tu pourras en tomber. Si je tombe, avec moi tu pourras succomber. Ô Dieu, que je me vois cruellement déçue. N'avais-je tant pressé cette fatale vue que pour les désunir encore plus que jamais? Ah, mes fils! Est-ce là comme on parle de paix? Quittez, au nom des dieux, ces tragiques pensées. Ne renouvelez point vos discordes passées, vous n'êtes pas ici dans un champ inhumain. Est-ce moi qui vous mets les armes à la main? Considérez ces lieux où vous prîtes naissance. Leur aspect sur vos cœurs n'a-t-il point de puissance? C'est ici que tous deux vous reçûtes le jour. Tout ne vous parle ici que de paix et d'amour. Ces princes, votre sœur, tout condamne vos haines. Enfin moi, qui pour vous prie toujours tant de peine, qui pour vous réunir immolerait, hélas. Il détourne la tête et ne m'écoute pas. Tous deux pour s'attendrir, ils ont l'âme trop dure. Ils ne connaissent plus la voix de la nature. Et vous, que je croyais plus doux et plus soumis? Je ne veux rien de lui que ce qu'il m'a promis. Il ne saurait régner sans se rendre parjure. Une extrême justice est souvent une injure. Le trône vous est dû, je n'en saurais douter, mais vous le renversez en voulant y monter. Ne vous lassez-vous point de cette affreuse guerre? Voulez-vous sans pitié désoler cette terre, détruire cet empire afin de le gagner? Est-ce donc sur des morts que vous voulez régner? Thèbes avec raison craint le règne d'un prince qui de fleuves de sang inonde sa province. Voudrait-elle obéir à votre injuste loi? Vous êtes son tyran avant qu'être son roi. Dieu! Si devenant grand souvent on devient pire, si la vertu se perd quand on gagne l'empire, lorsque vous régnerez, que serez-vous, hélas, si vous êtes cruel quand vous ne régnez pas? Ah! Si je suis cruel, on me force de l'être. Et de mes actions, je ne suis pas le maître. J'ai honte des horreurs où je me vois contraint, et c'est injustement que le peuple me craint. Mais il faut, en effet, soulager ma patrie. De ces gémissements, mon âme est attendrie. Trop de sang innocent se verse tous les jours. Il faut de ces malheurs que j'arrête le cours. Et sans faire gémir ni Thèbes ni la Grèce, à l'auteur de mes mots, il faut que je m'adresse. Il suffit aujourd'hui de son sang ou du mien. Du sang de votre frère. Oui, madame du sien, il faut finir ainsi cette guerre inhumaine. Oui, cruel. Et c'est là le dessein qui m'amène. Moi-même à ce combat j'ai voulu t'appeler. À tout autre qu'à toi, je craignais d'en parler. Tout autre aurait voulu condamner ma pensée. Et personne en ces lieux ne te l'eût annoncé. Je te l'annonce donc. C'est à toi de prouver si ce que tu ravis, tu le sais conserver. Montre-toi digne enfin d'une si belle proie. J'accepte ton dessein et l'accepte avec joie. Créon sait là-dessus quel était mon désir. J'eusse accepté le trône avec moins de plaisir. Je te crois maintenant digne du diadème et te le vais porter au bout de ce fer même. Hâtez-vous donc, cruel, de me percer le sein. Et commencez par moi, votre horrible dessein. Ne considérez point que je suis votre mère. Considérez en moi celle de votre frère. Si de votre ennemi vous recherchez le sang, recherchez-en la source en ce malheureux flanc. Je suis de tous les deux la commune ennemie, puisque votre ennemi reçut de moi la vie.
Cet ennemi sans moi ne verrait pas le jour. S'il meurt, ne faut-il pas que je meure à mon tour? N'en doutez point, sa mort me doit être commune. Il faut en donner deux, ou n'en donner pas une. Et sans être ni doux, ni cruel à demi, il faut me perdre, ou bien sauver votre ennemi. Si la vertu vous plaît, si l'honneur vous anime, barbare, rougissez de commettre un tel crime. Ou si le crime enfin vous plaît tant à chacun, barbare, rougissez de n'en commettre qu'un. Aussi bien ce n'est point que l'amour vous retienne. Si vous sauvez ma vie en poursuivant la sienne, vous vous garderiez bien, cruel, de m'épargner, si je vous empêchais un moment de régner. Polynice, est-ce ainsi que l'on traite une mère? J'épargne mon pays. Et vous tuez un frère. Je punis un méchant. Et sa mort aujourd'hui vous rendra plus coupable et plus méchant que lui. Faut-il que de ma main je couronne ce traître? Et que de cour en cour j'aille chercher un maître? Qu'errant et vagabond je quitte mes états pour observer des lois qu'il ne respecte pas? De ses propres forfaits serais-je la victime? Le diadème est-il le partage du crime? Quel droit ou quel devoir n'a-t-il point violé, et cependant il règne et je suis exilé? Mais si le roi d'Argos vous cède une couronne... Dois-je chercher ailleurs ce que le sang me donne? En m'alliant chez lui, n'aurais-je rien porté? Et tiendrais-je mon rang de sa seule bonté? D'un trône qui m'est dû, faut-il que l'on me chasse, et d'un prince étranger que je brigue la place? Non. Non. Sans m'abaisser à lui faire la cour, je veux devoir le sceptre à qui je dois le jour. Qu'on le tienne, mon fils, d'un beau-père ou d'un père, la main de tous les deux vous sera toujours chère. Non. Non. La différence est trop grande pour moi. L'un me ferait esclave et l'autre me fait roi. Quoi, ma grandeur serait l'ouvrage d'une femme. D'un éclat si honteux, je rougirais dans l'âme. Le trône, sans l'amour, me serait donc fermé. Je ne régnerais pas si l'on ne m'eût aimé. Je veux m'ouvrir le trône où jamais n'y paraître, et quand j'y monterai, j'y veux monter en maître. Que le peuple à moi seul soit forcé d'obéir, et qu'il me soit permis de m'en faire haïr. Enfin, de ma grandeur, je veux être l'arbitre, n'être point roi, madame, ou l'être à juste titre. Que le sang me couronne, ou s'il ne suffit pas, je veux à son secours n'appeler que mon bras. Faites plus! Tenez tout de votre grand courage. Que votre bras tout seul fasse votre partage, et dédaignant les pas des autres souverains, soyez mon fils, soyez l'ouvrage de vos mains. Par d'illustres exploits couronnez-vous vous-même, qu'un superbe laurier soit votre diadème, régnez et triomphez, et joignez à la fois la gloire des héros à la pourpre des rois. Quoi? Votre ambition serait-elle bornée à régner tour à tour l'espace d'une année? Cherchez à ce grand cœur que rien ne peut dompter, quelque trône où vous seul ayez droit de monter. 1000 sceptres nouveaux s'offrent à votre épée, sans que d'un sang si cher nous la voyions tremper. Vos triomphes pour moi n'auront rien que de doux, et votre frère même ira vaincre avec vous. Vous voulez que mon cœur, flatté de ces chimères, laisse un usurpateur au trône de mes pères? Si vous lui souhaitez en effet tant de mal, élevez-le vous-même à ce trône fatal. Ce trône fut toujours un dangereux abîme. La foudre l'environne aussi bien que le crime. Votre père et les rois qui vous ont devancé, sitôt qu'ils y montaient, s'en sont vus renversés. Quand je devrais au ciel rencontrer le tonnerre, j'y monterai plutôt que de ramper à terre. Mon cœur, jaloux du sort de ces grands malheureux, veut s'élever, madame, et tomber avec eux. Je saurais t'épargner une chute si vaine. Ah, ta chute, crois-moi, précédera la mienne. Mon fils, son règne plaît. Mais il m'est odieux, Il a pour lui le peuple. et j'ai pour moi les dieux. Les dieux de ce haut rang te voulaient interdire, puisqu'ils m'ont élevé le premier à l'Empire.
Ils ne savaient que trop lorsqu'ils firent ce choix qu'on veut régner toujours quand on règne une fois. Jamais dessus le trône on ne vit plus d'un maître. Il n'en peut tenir deux, quelque grand qu'il puisse être. L'un des deux, tôt ou tard, se verrait renversé, et d'un autre soi-même on y serait pressé. Jugez donc, par l'horreur que ce méchant me donne, si je puis avec lui partager ma couronne. Et moi, je ne veux plus, tant tu m'es odieux, partager avec toi la lumière des cieux. Allez donc, j'y consens. Allez perdre la vie. À ce cruel combat, tous deux, je vous convie. Puisque tous mes efforts ne sauraient vous changer, que tardez-vous? Allez vous perdre et me venger. Surpassez, s'il se peut, les crimes de vos pères. Montrez en vous tuant comme vous êtes frères. Le plus grand des forfaits vous a donné le jour. Il faut qu'un crime égal vous l'arrache à son tour. Je ne condamne plus la fureur qui vous presse. Je n'ai plus pour mon sang ni pitié ni tendresse. Votre exemple m'apprend à ne le plus chérir. Et moi je vais, cruel, vous apprendre à mourir. Madame, au ciel, que vois-je? Hélas, rien ne les touche. Rien ne peut ébranler leur constance farouche. Prince, Pour ce combat, choisissons quelques lieux. Courons. Adieu, ma sœur. Adieu, princesse. mes frères, arrêtez! Garde! Qu'on les retienne! Joignez, unissez tous vos douleurs à la mienne! C'est leur être cruel que de les respecter! Madame, il n'est plus rien qui les puisse arrêter. Ah, généreux Aymon, c'est vous seul que j'implore. Si la vertu vous plaît, si vous m'aimez encore, et qu'on puisse arrêter leur parricide demain, hélas, pour me sauver, sauver ces inhumains. La Thébaïde ou les frères ennemis de Jean Racine. Acte 4. Avec Éric Génovèse, Clément Hervieux-Léger, Julien Frison, Gaël Camilindi, Marina Hans, Marie Hopper, Baptiste Chabotti. Générique complet à retrouver sur franceculture.fr. La Thébaïde ou les frères ennemis de Jean Racine. Une création proposée par France Culture et la Comédie Française. Acte 5. À quoi te résous-tu, princesse infortunée?
Ta mère vient de mourir dans tes bras. Ne saurais-tu suivre ses pas et finir en mourant ta triste destinée? À de nouveaux malheurs te veux-tu réserver? Tes frères sont aux mains, rien ne les peut sauver de leurs cruelles armes. Leur exemple t'anime à te percer le flanc. Et toi, seul verse des larmes. Tous les autres versent du sang. Quel est de mes malheurs l'extrémité mortelle? Où ma douleur doit-elle recourir? Dois-je vivre? Dois-je mourir? Un amant me retient. Une mère m'appelle. Dans la nuit du tombeau, je la vois qui m'attend. Ce que veut la raison, l'amour me le défend et m'en ôte l'envie. Que je vois de sujets d'abandonner le jour. Mais hélas, qu'on tient à la vie quand on tient si fort à l'amour? Oui, tu retiens. Amour, mon âme fugitive. Je reconnais la voix de mon vainqueur. L'espérance est morte en mon cœur, et cependant tu vis, et tu veux que je vive. Tu dis que mon amant me suivrait au tombeau, que je dois de mes jours conserver le flambeau pour sauver ce que j'aime. Aimons, vois le pouvoir que l'amour a sur moi. Je ne vivrai pas pour moi-même, et je veux bien vivre pour toi. Si jamais tu doutas de ma flamme fidèle, mais voici du combat la funeste nouvelle. Eh bien, ma chère Olympe, as-tu vu ce forfait? J'y suis couru en vain, c'en était déjà fait. De haut de nos remparts, j'ai vu descendre en larmes le peuple qui courait et qui criait aux armes. Et pour vous dire enfin d'où venait sa terreur, le roi n'est plus, madame, et son frère est vainqueur. On parle aussi des monts, l'on dit que son courage s'est efforcé longtemps de suspendre leur rage, mais que tous ses efforts ont été superflus. C'est ce que j'ai compris de 1000 bruits confus. Ah, je n'en doute pas. Aimon est magnanime. Son grand cœur eut toujours trop d'horreur pour le crime. Je l'avais conjuré d'empêcher ce forfait, et s'il l'avait pu faire, Olympe, il l'aurait fait. Mais hélas, leur fureur ne pouvait se contraindre. Dans des ruisseaux de sang, elle voulait s'éteindre. Prince dénaturé, vous voilà satisfait. La mort seule entre vous pouvait mettre la paix. Le trône pour vous deux avait trop peu de place. Il fallait entre vous mettre un plus grand espace, et que le ciel vous mit pour finir vos discordes, l'un parmi les vivants, l'autre parmi les morts. Infortunés tous deux, dignes qu'on vous déplore. Moins malheureux pourtant que je ne suis encore, puisque de tous les maux qui sont tombés sur vous, vous n'en sentez aucun, et que je les sens tous. Mais pour vous, ce malheur est un moindre supplice que si la mort vous eût enlevé Polynice. Ce prince était l'objet qui faisait tous vos soins. Les intérêts du roi vous touchaient beaucoup moins. Il est vrai, je l'aimais d'une amitié sincère. Je l'aimais beaucoup plus que je n'aimais son frère, et ce qui lui donnait tant de part dans mes vœux, il était vertueux, Olympe, et malheureux. Mais hélas, ce n'est plus ce cœur si magnanime, et c'est un criminel qu'a couronné son crime. Son frère plus que lui commence à me toucher.
devenant malheureux, il m'est devenu cher. Créon vient. Il est triste, et j'en connais la cause. Au courroux du vainqueur, la mort du roi l'expose. C'est de tous nos malheurs l'auteur pernicieux. Madame, qu'ai-je appris en entrant dans ces lieux? Est-il vrai que la reine... Oui, Créon. Elle est morte. Ô Dieu! Puis-je savoir de quelle étrange sorte ces jours infortunés ont éteint leur flambeau? Elle-même, Seigneur, s'est ouvert le tombeau. Et s'étant d'un poignard en un moment saisi, elle en a terminé ses malheurs et sa vie. Elle a su prévenir la perte de son fils. Ah, madame, il est vrai que les dieux ennemis... N'imputez qu'à vous seul la mort du roi mon frère, et n'en accusez point la céleste colère. À ce combat fatal, vous seul l'avez conduit. Il a cru vos conseils, sa mort en est le fruit. Ainsi, de leurs flatteurs, les rois sont les victimes. Vous avancez leur perte en approuvant leurs crimes. De la chute des rois, vous êtes les auteurs. Mais les rois, en tombant, entraînent leurs flatteurs. Vous le voyez, Créon. Sa disgrâce mortelle vous est funeste autant qu'elle nous est cruelle. Le ciel, en le pardant, s'en est vengé sur vous. Et vous avez peut-être à pleurer, comme nous. Madame, je l'avoue, et les destins contraires me font pleurer 2 fils, si vous pleurez 2 frères. Mes frères et vos fils? Dieu, que veut ce discours? Quelque autre qu'Étéocle a-t-il fini ses jours? Mais ne savez-vous pas cette sanglante histoire? J'ai su que Polynice a gagné la victoire et qu'Aimon a voulu les séparer en vain. Madame, ce combat est bien plus inhumain. Vous ignorez encore mes pertes et les vôtres. Mais, hélas, apprenez les unes et les autres. Rigoureuse fortune, achève ton courroux. Ah, sans doute, voici le dernier de tes coups. Vous avez vu, madame, avec quelle furie les 2 princes sortaient pour s'arracher la vie, que d'une ardeur égale ils fuyaient de ces lieux et que jamais leurs cœurs ne s'accordèrent mieux. La soif de se baigner dans le sang de leurs frères faisait ce que jamais le sang n'avait su faire. Par l'excès de leur haine, ils semblaient réunis et, prêts à s'égorger, ils paraissaient amis. Ils ont choisi d'abord pour leur champ de bataille un lieu près des 2 camps, au pied de la muraille. C'est là que, reprenant leur première fureur, ils commencent enfin ce combat plein d'horreur. D'un geste menaçant, d'un œil brûlant de rage, dans le sein l'un de l'autre ils cherchent un passage. Et la seule fureur précipitant leurs bras, tous 2 semblent courir au-devant du trépas. Mon fils, qui, de douleur, en soupirait dans l'âme, et qui se souvenait de vos ordres, madame, se jette au milieu d'eux et méprise pour vous leurs ordres absolus qui nous arrêtaient tous. Il leur retient le bras, les repousse, les prie, et pour les séparer s'expose à leur furie. Mais il s'efforce en vain d'en arrêter le cours, et ces 2 furieux se rapprochent toujours. Il tient ferme pourtant et ne perd point courage. De 1000 coups mortels, il détourne l'orage, jusqu'à ce que, du roi, le fer trop rigoureux, soit qu'il cherchât son frère ou ce fils malheureux, le renverse à ses pieds, prêt à rendre la vie. Et la douleur encore ne me l'a pas ravi. J'y cours, je le relève et le prends dans mes bras, et me reconnaissant, « Je meurs, dit-il tout bas. Trop heureux d'expirer pour ma belle princesse. En vain, à mon secours, votre amitié s'empresse. C'est ainsi furieux que vous devez courir. Séparez-les, mon père, et me laissez mourir. » Il expire à ces mots. Ce barbare spectacle, à leur noire fureur, n'apporte point d'obstacle. Seulement Polynice s'en paraît affligée. « Attends, Aimon, dit-il, tu vas être vengé. » En effet, sa douleur renouvelle sa rage, et bientôt le combat tourne à son avantage. Le roi, frappé d'un coup qui lui perce le flanc, lui cède la victoire et tombe dans son sang.
Les deux camps aussitôt s'abandonnent en proie, le nôtre à la douleur, et les Grecs à la joie, et le peuple alarmé du trépas de son roi, sur le haut de ses tours, témoigne son effroi. Polynice, tout fier du succès de son crime, regarde avec plaisir expirer sa victime. Dans le sang de son frère, il semble se baigner. « Et tu meurs, lui dit-il, et moi je vais régner. Regarde dans mes mains l'empire et la victoire. Va rougir aux enfers de l'excès de ma gloire, et pour mourir encore avec plus de regret, traître, songe en mourant que tu meurs, mon sujet. » En achevant ces mots, d'une démarche fière, il s'approche du roi couché sur la poussière, et pour le désarmer, il avance le bras. Le roi, qui semble mort, observe tous ses pas. Il le voit, il l'attend, et son âme irritée, pour quelque grand dessein, semble s'être arrêtée. L'ardeur de se venger flatte encore ses désirs et retarde le cours de ses derniers soupirs. Prêt à rendre la vie, il en cache le reste, et sa mort au vainqueur est un piège funeste, et dans l'instant fatal que ce frère inhumain lui veut ôter le fer qu'il tenait à la main, il lui perce le cœur, et son âme ravie, en achevant ce coup, abandonne la vie. Polynice, frappé, pousse un cri dans les airs, et son âme en courroux s'enfuit dans les enfers. Tout mort qu'il est, madame, il garde sa colère, et l'on dirait qu'encore il menace son frère. Son visage, où la mort a répandu ses traits, demeure plus terrible et plus fier que jamais. Fatale ambition, aveuglement funeste, d'un oracle cruel, suite trop manifeste. De tout le sang royal, il ne reste que nous. Et plutôt Dieu, Créon, qu'il ne resta que vous. Et que mon désespoir, prévenant leur colère, eût suivi de plus près le trépas de ma mère. Il est vrai que des dieux le courroux embrasé, pour nous faire périr, semble s'être épuisé. Car enfin, sa rigueur, vous le voyez, madame, ne m'accable pas moins qu'elle n'afflige votre âme. En m'arrachant mes fils... Ah, vous régnez, Créon, et le trône aisément vous console, démon. Mais laissez-moi de grâce un peu de solitude, et ne contraignez point ma triste inquiétude. Aussi bien mes chagrins passeraient jusqu'à vous, vous trouverez ailleurs des entretiens plus doux. Le trône vous attend, le peuple vous appelle. Goûtez tout le plaisir d'une grandeur nouvelle. Adieu, nous ne faisons tous deux que nous gêner. Je veux pleurer, Créon, et vous voulez régner. Ah, madame, régner et monter sur le trône. Ce haut rang n'appartient qu'à l'illustre Antigone. Il me tarde déjà que vous ne l'occupiez. La couronne est à vous. Je la mets à vos pieds. Je la refuserai de la main des dieux mêmes. Et vous osez, Créon, m'offrir le diadème. Je sais que ce haut rang n'a rien de glorieux qui ne cède à l'honneur de l'offrir à vos yeux. D'un si noble destin, je me connais indigne. Mais si l'on peut prétendre à cette gloire insigne, si par d'illustres faits on la peut mériter, que faut-il faire enfin, madame? M'imiter. Que ne ferais-je point pour une telle grâce? Ordonnez seulement ce qu'il faut que je fasse. Je suis prêt. Nous verrons. J'attends vos lois ici. Attendez. Son courroux serait-il adouci? Croyez-vous la fléchir? Oui. Oui, mon cher Attal. Il n'est point de fortune à mon bonheur égal. Et tu vas voir en moi, dans ce jour fortuné, l'ambitieux au trône et l'amant couronné. Je demandais au ciel la princesse et le trône. Il me donne le sceptre et m'accorde Antigone. Pour couronner ma tête et ma flamme en ce jour, il arme en ma faveur et la haine et l'amour. Il allume pour moi deux passions contraires. Il attendrit la sœur, il endurcit les frères, il aigrit leur courroux, il fléchit sa rigueur et m'ouvre en même temps et leur trône et son cœur. Il est vrai, vous avez toutes choses prospères, et vous seriez heureux si vous n'étiez point père.
L'ambition, l'amour n'ont rien à désirer. Mais Seigneur, la nature a beaucoup à pleurer en perdant vos 2 fils. Oui, leur perte m'afflige. Je sais ce que de moi le rang de père exige. Je l'étais. Mais surtout, j'étais né pour régner. Et je perds beaucoup moins que je ne crois gagner. Le nom de père, Attal, est un titre vulgaire. C'est un don que le ciel ne nous refuse guère. Un bonheur si commun n'a pour moi rien de doux. Ce n'est pas un bonheur s'il ne fait des jaloux. Mais le trône est un bien dont le ciel est avare. Du reste des mortels, ce haut rang nous sépare. Bien peu sont honorés d'un don si précieux. La terre a moins de rois que le ciel n'a de dieu. D'ailleurs, tu sais qu'Aimon adorait la princesse et qu'elle eut pour ce prince une extrême tendresse. S'il vivait, son amour au mien serait fatal, et, me privant d'un fils, le ciel m'ôte un rival. Ne me parle donc plus que de sujets de joie. Souffre qu'à mes transports je m'abandonne en proie, et sans me rappeler des ombres des enfers, dis-moi ce que je gagne, et non ce que je perds. Parle-moi de régner, parle-moi d'Antigone. J'aurai bientôt son cœur, et j'ai déjà le trône. Tout ce qui s'est passé n'est qu'un songe pour moi. J'étais père et sujet, je suis amant et roi. La princesse et le trône ont pour moi tant de charme que... Mais Olympe vient. Dieu, elle est tout en larmes. Qu'attendez-vous, Seigneur? La princesse n'est plus. Elle n'est plus, Olympe? Oh, regret superflu. Elle n'a fait qu'entrer dans la chambre prochaine et du même poignard dont est morte la reine, sans que je puisse voir son funeste dessein. Cette fière princesse a percé son beau sein. Elle s'en est, Seigneur, mortellement frappée. Et de son sang, hélas, elle est soudain tombée. Jugez à cet objet ce que j'ai pu sentir. Mais sa belle âme enfin toute prête à sortir. Cher Aimon, c'est à toi que je me sacrifie, dit-elle. Et ce moment a terminé sa vie. J'ai senti son beau corps tout froid entre mes bras. Et j'ai cru que mon âme allait suivre ses pas. Heureuse 1000 fois si ma douleur mortelle, dans la nuit du tombeau, m'eût plongée avec elle. Ainsi donc vous fuyez un amant odieux, et vous-même, cruel, éteignez vos beaux yeux. Vous fermez pour jamais ces beaux yeux que j'adore, et pour ne me point voir, vous les fermez encore. Quoiqu'Aimon vous fût cher, vous courez au trépas, bien plus pour m'éviter que pour suivre ses pas. Mais dussiez-vous encore m'être aussi rigoureuse, ma présence aux enfers vous fut-elle odieuse, dût après le trépas vivre votre courroux inhumaine. Je vais y descendre après vous. Vous y verrez toujours l'objet de votre haine, et toujours mes soupirs vous rediront ma peine, ou pour vous adoucir, ou pour vous tourmenter, et vous ne pourrez plus mourir pour m'éviter. Mourons donc. Ah Seigneur, quelle cruelle envie! C'est m'assassiner que me sauver la vie. Amour, rage, transport, venez à mon secours. Venez et terminez mes détestables jours. De ces cruels amis trompez tous les obstacles. Toi, justifie, ô ciel, la foi de tes oracles. Je suis le dernier sang du malheureux Laïus. Perdez-moi, Dieu cruel, ou vous serez déçus. Reprenez cet empire funeste. Vous m'ôtez Antigone, ôtez-moi tout le reste. Le trône et vos présents excitent mon courroux. Un coup de foudre est tout ce que je veux de vous. Ne le refusez pas à mes vœux, à mes crimes,
Ajoutez mon supplice à tant d'autres victimes. Mais en vain je vous presse, et mes propres forfaits me font déjà sentir tous les maux que j'ai faits. Polynice, Éthéocle, Jocaste, Antigone, mes fils que j'ai perdus pour m'élever au trône. Tant d'autres malheureux dont j'ai causé les maux font déjà dans mon cœur l'office de bourreau. Arrêtez, mon trépas va venger votre perte. La foudre va tomber, la terre est entr'ouverte. Je ressens à la fois 1000 tourments d'hiver. Et je m'en vais chercher du repos aux enfers. La Thébaïde ou les frères ennemis, de Jean Racine. Une création proposée par France Culture et la Comédie Française. Direction artistique, Clément Hervieux-Léger, de la Comédie Française. Avec la troupe de la Comédie Française, Claude Mathieu, Éric Génovèse, Clément Hervieux-Léger, Julien Frison, Gaël Camilindi, Marina Hans, Marie Hopper, Baptiste Chabotti. Prise de son, montage et mixage, Stéphane Foulon, Mathieu Tourin. Assistante à la réalisation, Sophie Pierre. Réalisation, Louise Loubrieux. Une coproduction France Culture Comédie Française dans le cadre de l'intégrale Racine avec la troupe de la Comédie Française.